Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jadi, nibak ulôn nyoe ka trôh u gampông ku. Ya, di gampông. Meunyoe ureueng peugah meunoe, meugah di Langsa na uta lindong. Meunyoe adu rambong di Peureulak Raya. Ya, Teungku. Rab binéh ulôn tuan nyoe bak keuchik cukup rab ganteng. Nyoe ngon lôn jôh dak beda. Ya, nyoe soe nan? Nyoe nan Maya Rahman. Ha. Meunyoe di Alue Itam, binéh Krueng Bayeun teubak Beurumbang, boh jih hana tham watèe tata. Nyang pat na Bang Lukman. Bang Lukman, ureueng that tampan di tapandang rupa. Beutôi, beutôi, beutôi. Ditarik tiga baru ni. Dah, ureueng kheun lagi. Gede tiga. Ya, Bang, ya? Ya. Muhammad. Oh, Muhammad. Nyoe tajak u Kota Idi, Bang. Nyoe tajak u Kota, nyoe tajak u Tanjong Kapai. Rumoh hai Kapai tu jalan raya. Kalon Bang Muhammad, ganteng memang hana jai, nyan meunyoe ka akai, meutuwah lagoe na. Ya. Mang Kuimong mana di Dubai? Kuimong, mana tu? Oh, nak go boleh dia. Boleh dia. Ah, nyoe pat na Teungku Imum. Ini dong. Mana selfie ya? Tak yo, aku buat selfie. Upah dia. Ya, meugah di teungoh raya ada that nyoe. Ureueng lôn oh malam ni. Ya, Teungku. Nyang pat rab binéh lôn tuan nyan Teungku Imum. Peugah nyang beutemu malam ni. Gohlom na, Teungku. Mungkin di sana ino satu. Oh, betul, betul. Awak pun awak Alue Badeng. Awak Alue Badeng. Karena peugah ureueng Alue Badeng mami nak izin. Ha? Bocor lé dah. Ha, nyang kutem. Nyang kutem. Terima kasih, Teungku, bah.